Кэрэ оҕолор. Просто үчүгэй баайты тураҕыт маладьыастар. Көрө бу. Кэлин бу кэлин манна. Уйда. Чара эн эт тыл этэҕин. Владимир, Владимир Гаврилович тыл этэр. Чара. Итиннэ аллараа уурун. Аллараа уурун. Оо, барахсаттар. Күндү табаарыстар, урукку хомсомуоллар, билиҥҥи бэтэрээннэр, эһигини бүгүн хомсомуол биһиги бука бары эдэр сааспыт ааспыт хомсомуолун күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бука бары ытыскытын таһыныҥ. Бука бары биһиги бу бу памятникка бүгүн кэлбит сыалбыт диэн бу Сэбиэскэй былааһы туругурдар туһугар ыччаттара тоһуурга түбэһэн өлбүттэрэ. Онон кинилэри биһиги чиэс ытыктаан тураммыт ахтан-санаан аҕыйахтаахпыт ол курдук Попов Серафим диэн, Григорьев Михаил диэн, Габышев Никита диэн уонна Игнатьев Тихон диэн дьоннор бу тоһуурга түбэһэннэр өлбүттэрэ. Онон кинилэр бу үтүө дьыала туһугар, сэбиэскэй былаас туругурарын туһугар бэйэлэрэ олохторун толугурбуттарын биһиги билиҥҥиэҕэр дылы тиийэн кэлбит 80 саастаах, 80 тахсыбыт саастаах ветераннар ахтан-санаан ааһыахтаахпыт уонна бу бүгүн ытыктабыл бэлиэтин, өйдөбүл бэлиэтин бу бэйэбит оҥорбут боростуой да буоллар гирлянтабытын аҕалан уурдубут. Онон биһиги бу дьоннору чиэстээтибит дии саныыбыт. Төһө даҕаны билигин бу саҥа олох буолан урукку сэбиэскэй былааска ис дууһаларыттан бэриниилээхтик сылдьыбыт комсомоллары уонна хомуйуустары атарахсытан ааттарын билигин сүгүн ааттаабат буолбут кэмнэригэр биһиги тыыннаахпыт тухары бэйэбит ааппытын-суолбутун көмүскүү сылдьыахпыт уонна ол да курдук билигин бу общественнай өйбүтүнэн-санаабытынан сирдэтэммит ким да биһигини хоруйбатаҕын үрдүнэн кэлэммит бу поэтическай мероприятиены оҥоро турабыт. Онон дьэ кэлэҥҥит бу махталлаах дьыалаҕа кыттыбыккытыгар бука барыгытыгар алгыстар ааттарыттан алгыс саламтатын.